kwayu mulibanja Malawi anzanga kumene kondo kupa kuti chichonse kumene kuchitira no bwino. Okay, malinga ndi uthamanga background yet ndiyambire mudanda kuti situation Malawi bwanji uoneka kuti mukuzemba muoneka ngati simufuna kuyankhula chilichonse mafuta akuoneka ngati sakuchitika ngati mene analonjezera return of proven government. Ndi mukoneka kuti basi boma bwachi makondwa nalo weti choyambirira Malawi ndifuna ndikuuzeni chimene adanena mbuyo mu late Sir Lucius Banda, may he so rest in peace. Sir Lucius Banda anayankhula maonena kuti boma loti unalimenyera nkhondo wekha sungalibaye ndi singano yake. Ndine na bwanji zoyipa za boma limene ine ndakhala ndikulimenyera kuti likhale likutilamula. Boma limene ndi malimenyera nkhondo, president amene mamufuna, ma member of parliament amene mafuna, lero atenga boma lija ndi mufuna kuti ndizilika ligagada so boma loti ndi malimenyera nkhondo ndekha. Ayi, ine ndipanga ngati zimene ananena Sir Lucius Banda mzimu wawo use mtendere. Kodi usiku pano ndikuti chani? Usiku pano ndikunena kuti vote, if you vote Honorable Samia Suleiman for member of parliament, just know that you have respected the will of Malawians. That's my title tonight. Visi kala ya itali kwambiri malinga ndi kuti koloko sakuti chitira ubwino ya fakulo kwa muenda muno mafuna mugwirisa ntchito muyenerera. Amanda abambo ma member of parliament tufuna tukupempheni, right? Tufuna tukupempheni kuti choyambirira muzifunse funso. Choyambirira muzifunse funso amanda abambo kuti kodi ndichifukwa chiyani, right? Ndichifukwa chiyani ma member ena kapena kuti anthu ena anayima independent koma ali chipani cha MCP. Birira muzifunse nokha kuti kodi ndichifukwa chiyani anthu ena MCP anasankha kuti tisayimire chipani chifukwa chipani chinchochitisa manyazi nde anakayima independent. Palibe member of parliament wa chipani cha DPP amene anayimira pa independent. Vice President wa Malawi Congress Party Vitumbiko Mumba anakayima pa independent. Kuopa kuyimira chipani chake ndichifukwa chani amanyimwa? Ndichifukwa chani amaopa kuyimira chipani chake cha Malawi Congress Party? Chifukwa ndi chakuti chipani chija chanyula kwambiri, chipani chija chapanga zinthu za nkhanza, ndi chipani chinali choyipa, ulamuliro wake unali ulamuliro wa nkhanza. Anatengano ndale zija ndikumagwiritsa ntchito ndikumalamulira dziko lija ndale. Malamuti mena voteredwa muja munthu ukavoteredwa umasiyano za ndale zija, umasiyano za nkhanza zija, ndikuwaonesera no Malawi kuti anthu amene matifuna aja zimene malonjeza zija ubwino wathu uja ndendo umene ukuonesana pa koma simene zonse zimene apanga Malawi Congress Party. Now nkhani ili ku parliament anthu akupikisana nawo taonaso amsowa afuna pa deputy pamenepo, koma nkhani yayikulu ifa ndikambe apa ndi nkhani yokhuzana kwambiri Honorable Samia Suleiman. Akulu Samia Suleiman agwira ntchito zambiri ku parliament. Umboni uli pamenepo. We don't need to ask that one and this one. Evidences are there. We have seen. Korea kamanena kuti proven. Ukuso tikunena kuti Samia Suleiman is a return of proven Samia Suleiman. Iniyo member of parliament osapanga mistake ya. Amalawi wochuluka sanga kale wopepera, right? Amalawi wochuluka sanga kale wopepera kusanga Professor Arthur Mutharika. Mukoza kuti kuona noka kuti banali gap. Banali amaenda bambo banali gap yonera kuti oloja kwera ekha anachira kukanda munthu kuti no gap iyi imani singachitire mwina. I have to concede defeat. Ineyo apapa ndiye inuyo ndikunena kuti mutaka kuti
mwavotera Samia Suleiman kuda kale member kapena kuti speaker wa nyumba ya malamulo muzozo na kuti mwalemekezaso zimene amalawi amafuna zija because amalawi afuna zipita chisogolota zisadazibwerera sombuyo ye mundivesesa ndiye kuti mwalemekeza amalawi miyanda ya amalawi amene anavota kuti Professor Peter Mutharika azitira mulamulo ulamulo wa DPP uzitira mulamulo chifukwa amalawi safuna sawana baje kuva za MCP tikamanena kuti munthu avoteredwa asamavoteredwa chigawo chapakati chokha komanso mukachota chigawo chapakati cho maderaso owerengeka anthu kungomvotera kuti ngwa kwathu koma sikuti chigawo chapakati cho anthu anavotera muwera lilungwe ija aipi mwana anatola kusoti mavoti kumene mchisi muja mukasungu muja anatola muti mavoti kumene muja kudwa komweko pa home ground aseno pakwache chakwera kumene koko anagawana kusoma mavoti ndi APM pamene madera ina APM muja amango chothola munivesesa ndi ma member of parliament osapanga mistake tikufuna ulamuliro wabwino tikufuna osati MCP ukamsaka kakhala member of parliament and you have seen zimene zimachitika ku parliament amalola kuti zinthu zina zake zosakhala bwino zichitika kumene kujali chifukwa kuti iwo ndi amene analepa sogolo ku parliament kucha even masankhidwe amene akasakula masankhidwe awu wankulu wa ujeni CEO ajena Henry Kajaje wakujeni kumera tinaona masankhidwe ake right ngati ngati ife amene timapanga za media ngati zimene tinazifesa vingata kasakula ma qualifications omwe ali nawo I'm not saying kuti kasakula so phunzira kwa ma qualifications amene akasakula ali nawo sama sanali woyenera kuti apite kukagwira ntchito ku MPC uja ngati director general DG komano through ku parliament komwe kuja kunachitika zinthu za chinyengo that's why ndina kuuza the other day kuti imfa ya my Joyce Chisulo sinali ya normal because she knew everything za zichinyengo zose zimachitikira anthu aje kumapanga recruiter achina Henry Kajaja anthu amadziwa ma certificate amene ana kapena ma qualifications amene nawo samafika pamene pachapoda akhoza kukhala ma CEO that's why mukuona ma research zimawavuta mukoza ona sakula uja kuna kuti ndi ophunzira kuma kuphunzira kwa chisanafika kuphunzira pona kuti akhoza magwisa ntchito common sense akhoza kumapanga reason zonse zijatu ndi chiyambi cha ku parliament so ku parliament timafuna tizimusanga munthu onena kuti chambirira aziganiza zona kuti ndapeza ku parliament kuno chifukwa cha anthu aja because you are not ku parliament go to represent your families. Excuse my language, eh? You are not there to represent your family. You are there to represent the masses of Malawians who voted for you. That's why you are there. The fella guy go bila kujenda kuza nukudi. Kodi ndi chifukwa jani ma member of parliament ena IMCP ama kana chipani chao ndikumaka ima pa independent. Chifukwa kuti jani chipani chao uchu chili ni mbili yovunda, chili ni mbili yonyasa. Chipani cha Malawi Congress Party. So you with all senses. Sungama kale ku parliament kuja kumaga banga indosa china kondwani na kuma. Kodi contribution ya kondwani na kuma ku parliament ndi jani? Contribution ya kondwani na kuma ndi jata ndi uzeni. Anthu onena kuti iwo wakana kuti apa ndikuti kale mbelembe pena pake kaya kaonera kapande usiku osakama zimene ndikakamba ku parliament ndi. Anzana amatofika ku parliament kuja kuyamba kutothola nkhani ngati tothola hapo. Osati ukachire koma ndionera apa kai ndione choti mauma kuti maphunziro ake mafunso ambiri kuti maphunziro kanaka zinthu zonena kuti ayambe kufufuzidwa 12 o'clock amangidwa kale tikufuna zisogolero kuti palibe pochika iko zisogolero ndina kuti kumuyika kuti uyu tikufuna kale speaker zinthu ku parliament ziyenda bwino amainde abamba osapanga mistake ma MP amene muli kumeneko ndipo iwe utaka kuti munthu wako kugwira ntchito bwino muno sunga makalolere kuti MCP kupase ndrama uzika supporta ma speaker wakufuna apikisana ndi Samia Suleiman akina kondwani na kumakaya kuti wina ndi ndani. We don't even know him. He doesn't have even name. Who is that other guy? See, I'm failing even to remember his name. Who is he? Akona na kumatima aziwa chifanya maskando waje. Koma this guy is somebody ndani. Mukuti atimile ku parliament huyu wa MCP ndani. So ku parliament kuja zinthu zimasoko negera kuti wambiri chifanya kuti anango zaza nako zizudwa zokazoka zinasankhidwa kuti zikhala sogoleri. Ena ndaja ajina Botoman. Ajina Jilenga. Kuwaika kumene kuja zochitika zawo zosakomera Malawi. So you must remember one thing kuna kuti it's not about kuti ani ndale kumakani mzenda kuti kodi tili ku parliament kuno chifukwa chanji. Akwakulu siti kufuna to MCP. Malawi sakufuna MCP and I'm telling you if you choose
Honorable Samia Suleiman to be a speaker of parliament. I'm telling you, akulu. Mabwana, honorable, sikumene koko. Muziwechi. Kampeni, muza enjoy kwambiri. Ya 2030. You must remember this, eh? Don't forget. You remember why MCP, and why you TM, and why Chani. Mukangobanga zona kuri Samia Suleiman. Akale speaker wa nyumba ya Malamu. Ndikunena pano pa. Mulungu akundiona. Kuno kuteba. Kampeni. Muzasangala naye kwambiri 2030. And you won't be removed. Chifukwa chimene mukupanga pano mukukonza sogolo la 2030. Mukusokukonza sogolo la 2030. Ndale it's not about kuti ine ndaphunzira kwambiri ndi degree ndi chani. Ndale umafuna uziona ndale zimene zikuendera. Ndale zako Malawi akulu zimafuna uziona kuti ndale zikuenda bwanji kuti Malawi ufuna chani. Ndiye ku parliament mukupitako. Mukapitako zona kuti mufuzika panga MCP wamene MCP wa Malawi akana. Ungozo zona kuti when member of parliament kuma mutu mwakompeta pakisiziri bwino. Ndio ndakuza kuti kuvota kwa Malawi yana votera kuti komene kuchimaya tulukira mujamu. Iwenso ngati member of parliament kumene kuweka uzikhala pansi zona kuti kama akulu Amalawi ndi anthu asako afuna. So you cannot be there kumanga zona kuti Malawi amuka na muntu yo basi kwenda kuti awaziti sokula parliament. For what? And soon after this days we are going to remove that party. We are going to erase. We don't want to hear anything about Malawi Congress Party. Yapanga nkhaza kwambiri. Yapanga nkhaza. Kulengeza huku ndikulengeza kwa number 3. Zokuzana kuspika nyumba ya Malamu. Akulu kumene kumabwana musakapanga mistake. Ndakuza nukuti ngati mukufuna kuti dziko limulisangalale bwino, mulinjoye anthu asaka kuvute ndi kumene kuchi. So ulini mphamvu kunena kuti inetu navotera Samia Suleiman kuti akhale speaker nyumba ya Malamu. Kuti zinthu zizipitirira kuyenda bwino mdziko muno. Anthu amene chama blocker mabili ena ake kuti parliament asaduse. Ino munamona Gordhan Hara uja amene amachitira ndi mzake uja. Umusatira uja. Amangopanga zinthu zoti zingwakomera koma osati zakomera Malawi. And anthu ambiri akhala kumangidwa. Ndipo atipipi mwachedwa kwambiri. Pano tikunena pano pa achina ndani awo sizotengeraso kuti nakuti wina kanganene kuti ayi that is a politics. Chifukwa ndale akuwaheta anthu. No. Richard Chimondo Banda uja anaba kwambiri. Asamu Kawalanja anaba. Chakwera amene amayenera kuti amangidwe and we were not supposed to pay Chakwera. Sitimana kuti simuyibira Chakwera. Watibera kwambiri. Ndrama zimene wabazija agwirisa ntchito zimene zichazo. Ndati bibi tukunena pano pabozi mutu amanga anthu aje kuti Amalawi aziaona kuti anthu awa they are not eligible. Kuti sogula parliament muja. Kuwapanga so disqualify pamene. Kuungwira kuti mabera izi maomboni ajalibo ndikupanga disqualify kumene kuja kachitika so by elections. Anthu akavote so muno jasange phungu opanda chinyengo. Koma ati bibi so mukuchedwa. Ndali nali mene iyi kuamanga anthu aja kuti tisaonenso. Koma mukungoditirira yayi koma mwakuti you are taking time. The more you take time the more they get my advantages on kuti azithawa azipanga zisemeza mafailo azingaba azipanga azikapanga bribe hapo kuti zinthu zakomera. So wanyamata amene masangidwa kumene panopa tikuchana kuti honorable please politics aside ngani muone kuti Amalawi anali osangala pa nthawi kapena sanali osangala. Do we need these people to lead us in parliament? No. Let us choose this guy. Honorable Samia Suleiman anamangidwa chifukwa chokamba chilungamo. Wakala kumangidwa maomboni ali pamenepo aliyesizo tiso kuti ine mukamba ine ya mukamba maboza. Samia Suleiman akala kumangidwa chifukwa choyima parliament ukamba chilungamo. Akondwa nakuma amati akanga waopseza paja certificate Richard Chimondo mana nakamba mavideo ali pamenepo sikuti ndikukamba ndini. Richard Chimondo anajira kamba kwa parliament kuti iwenso iwe usamaye nkulenso kwambiri paja uli ndi mulandu wa nkhani ya certificate. Tukumangaso pasajidwa pa mena ngoteremo kodana kumwa muted. Sana funenso kuti azikuzuzura boma lija anangokhala mantha kukhala chete amene zili mu ine ndikhoza kumangidwa. Nsogolero wanje amene. Kunaliso 3 million kaina za sowa yokuzana za COVID imakuzasa kondana kumama. Akondana kuma sindikuzazona kuti anthu mukamana kuti kondana kuma. I don't know kuti who is that guy? Aona bunguda aona kondana kuma. Ndawo zina zake timavotera anthu sanira kuwavotera kwako. Ngoti mmizi muchimechi machitika ngasi anthu ajaina ambiri samaenda. Amungoona ngati kuti amwina zimwezi ndi zimwezi izizi ndi zomwe zilipo.
zili ngati zona kuti munthu ukakadusu kuyenda umaona ngati kuti akazi akwanu dziko la kwanu amene onde akazi koma ukaenda kupita kwene pamene mazaona kuti koma kuyamuna uku koma kukuli akazi fo kuti waenda makushiso mukuchitika zinthu zina kuti anthu sakuziwa zona kuti amwene uyu ni mbuzi uyu ni mbuzi yotheratu he can't even represent us. So Samia Suleiman ni munthu wona kuti ndi inayo ku Malawi sort of saying this ndimani napaja kuti ndikamakamba nkhani ya kandi mtundu wa munthu kandi tribe simakazona kuti ndine wasankho kapena ndodana ni munthu koma timakamba kunena kuti munthu ndi mmene alili sapanga ngati mmene awapangira anthu ena. Ine ndimachoka South region machoka Blantyre takula ndi makaladi mfamile mwatu somwe makaladi munimvesese ngane ya makaladi nakamba kale ngati mmene mulali akira amayi miyaja anali mayi wankhaza sikuteso zikuti ati just a politics koma timafuna kuti tizikamba chilungamo and this is not personal. I'm not even attacking her. This is the fact that she knows the best what I'm saying. Mayi miya waluza chifukwa chokuti samakonda anthu akhungula iferi chifukwa mayi miya yeso naindi wakuda koma kuda kwa yeyo jandife ndikosiyana kwatu kwa kuja nkuzizuka kwa chikaladi the nkhani ndiona kuti Samia Suleiman samatengera zonna kuti iwe khungula ko ndilosiyana ndi yeyo amakonda wina aliyese ndi zinthu zimene amalaya amafuna mdziko munja mwanimvesese koma amayi miya abwino anali amunawo amayi miya mbale wawo kukwatira mwana wawo kukwatira munthu wakula akuti usamabwere pa nyumba pano ni kazi amene yaye kumuthamangisa munthu pakana makakhala kwina kwake chifukwa chokuti ngwakuda not Samia Suleiman amakonda wina aliyese. We need such leaders. We need those leaders kuti azitisogolera msogoleri kuti okay ine ndi wakuda koma apo pali walubino apo pali kaladi apo pali nzungu kuwakonda wina kumwankonda wina aliyese sikulenaje mfanye ndi makanga koma kuti asidiki miya mzimu wao ushe mtendere analibe sanko chimozi mkulu amene yona pa Samia Suleiman ndi munthu wopanda sanko munthu wona kuti ukamuyimbira phone eti aziyankha mwachilungamo ngati sakuthandiza azikuza kuti sinikuthandiza. Few days ago I called somebody for help amone mwana mungu niyankha kuti amene sindingathe kuthandizani kuamba kuti tukwanatu koma munthu yo ndiona kuti ali ndi udindo wake ndo wa DPP anthu anamusankha kuamba kutukwana mazo kutukwana kodi tikumana ndi zinthu amweneto tikamapanga defend zinthuzi tipanga defend ona kuti loyalty yomwe yetu anthu samaonaso kuti iwe loyo yayi. Such leaders cannot be voted. When somebody asks you something good, you must help them. It's not kuti uangona yoweka ya koma nkhani amaona kuti iwe weka zifunse kuti kodi chifukwa chani munthu uja kunimbira ine phone osayimbira aja. Why this guy is communicating with me not that one? Ndiye kuti iweyo uli ndi akuona mwe yeyo jakuona mwe iwe muli leadership koma kumatukwana amwene ino ndi ajisiru weti mukamanga nimbira ineyo muli ku John mtuka nimbira ineyo kuti mufuna kutandira ino ilo ajisiru munthu uyo okhala kuti ndi wachipani cholamula wosankhidwa. We don't need such leaders. Tiwa kufuna chisogole ngati mwana Samia Suleiman manager ukamauza zinthu eti azikhala wachikondi ine ndimakhala ndikuna nthawi zonse kunena kuti sikuti munthu ukavotera ndikuti ukhala kuthandiza munthu ona aliyese koma pamakhala anthu ena ake they really need help. Pamakhala anthu ena ake kuti anthu awawa ngati ine simthandiza uyu alibe hope. Umakhala ndi anthu ena ake amene umadalira kuti ntati ndamuyimbira uyu kuti andibwereke ndalama kona ngati ka 700,000 or 100,000 omwe tati ndamuyimbira uja na uja ndalama akhoza kundibwereka alipo anthu amene umatha kuyimbira and that is your last hope. Koma kwansi ungo ayimbira kukuza kuti ineso amene vanopa singakuthandizeni nkumamba kumba kutukwana so mangoziwa zona kuti ndi pamene anthu maona amapanga makomiti suicide chacho because amaza kuti ine munthu amene ngati ndikakhala ndimamvana naye ndi anali amene uchi zikumuyendera kumakanika kunthandiza. Ndiye azisogoleredwa sikuti tikamamenya nkhondo pano sikuti timangomenya timaona kaye kuona kuti koma munthu uja ali ndi munthu uja kuza kwakonda anthu kumene kuja ku South Africa kunongoni kupasana chisanzo anthu amagwidwa kuno ifenso timatoledwa kugwidwa kutayidwa fojani
kuyankhula fana vitu maonenga ngati mabubu koma si mabubu ya limagwiridwa ndithu koma kuyankhula mayankhula amwene kumamuuza munthu chachungamo anthu ndabwa kuteba kuno koma sikuti tonsefe ndi mavuto ofanana uyo anabwera kuti muzafunsa anthu individually some of these people sagoyenera kupita ku Malawi ali pa mavuto opsa kuti apite kumene kuja kundionena kuti wao ndi disaster mpaka munthu kumasidwa tionese mbona anthu kumaonesa mbona kumasidwa nifanye manda kuti sinote everybody kuti iwe uzathandiza unaleso kumabe at least iwe kumene kuja kuti wanthandiza munthu mmoja amene chamafatisa mbiri yako yabwino amafatisa mbiri yako yabwino iwe kulibe amene ajabwino mafumu kumaka mbirana iwe kulibe azisogole yake ene achinangati Samia Suleiman anthu kumagamba kumbali munthu amene jamwene munthu amene koma awa mukuti MCP amfuna akhale nyumba kupali ya speaker nyumba akulu and I can tell you that these people come 2030 they're not going to be voted again kukhala member of parliament MCP amene azakhala kupakidwa wipe chifukwa kuti kunachitika za chinyengo zimene DPP sakufuna kulimbana nazo chifukwa kuti panopa DPP ilibizo kuonza ziko kwa kunachitika za chinyengo zambiri anthu amene achisana votero mwa chilungamo amabera maka anthu amundo amene mu mulungu mambiri anachitika za chinyengo kwambiri anachita za chinyengo anapanga bribe anapanga za chinyengo so vote for on Samia Suleiman kuti zinthu ku parliament kuja dziko liso la IPM ziyenda bwino ukavotera Samia Suleiman uzozona kuti walemekeza ulamuliro wa IPM and IPM azozona kuti yayi akamasankha even ndunazi kukusankha kuti ukapanga represent pakuti because kupanga represent someone today IPM akoza kusankha uyo akoza pera kuti mwayanda email akuti munyamuka mupite ku China muka email makuti IPM muta kumasankha ndu mwarando so you must play your dice nicely because you never know munivesese ndipo kukana khala kunna kuti pamakhala chinthu chopangira scan ukagwira chovotera zicho makaponye fa umakhala boyekha amene makamvotera amene chopatha kuti DPP mukatenga chiscan aja muzika panga scan ma fingerprint fa masiku ano paja ndi ma technology komwe panga scan pamene pajapo ndiye kuti nkhope ya munthu ibwera pamenepo ichi chinali cha wakuti wavota ichi ndi wakuti panga scan ma fingerprint amene panga scan izi chila kuonesa kuti wavotera uyu ndi wakuti wavotera uyu ndi wakuti uyu wavotera uyu ndi wakuti anthu akuza kugwira ufiti chifukwa pala anthu ake angobisala akuona ngati kuti MCP kozala mulaso MCP sikuti zala mulaso ya ndimaliza nkhani iyi DPP musamale kwambiri chifukwa chokuti apolisi amene anapangidwa recruit mulamulo wa Malawi Congress Party wacha kwerawo ku defense force kujaso ndi ku prison uku komanso yena muzipatala muli anthu ena abwino koma muli anthu ena anasankhidwa permission noka munaona ulamuliro wa MCP uja amene umayendera kusogolo uku kuti timaona nkhaza zijazonena kuti izizi ndiye nini nkhaza bweza anthu tikumaona kumachekedwa zinamba mulongo mujatu kumakhapidwa masana kumaphedwa munthu anthu kumangodusa mangolambalala lilongo inali no go zone mpaka na US embassy anapanga reach point yonena kuti kumachita kupanga warn ma citizens kuti don't go to this area lilongo is not safe inapangidwa mark kuti ani safe zone don't go ku lilongo kucha ndi ulamuliro umene umabwera no wa Malawi Congress Party umene timaina kuti uyembekezere ndiye ngani ndonda kuti tikumata kuona kuti president akamadusa apolisi amene anasankhidwa na MCP aja adakalimo muja ndiye kumakhandika mtima kachangana ono chakwera afuna angabwereso kula zalamula tifuna tikuze neno amala police service mufufuzidwa kuti kodi recruitment yanu inakhala bwanji fayo kuti pamakhala madata amene amasankhidwa pene kucha ifo yonse ili umene kuja kuona kuti zinakhala bwanji tenenga inakhala bwanji unatengedwa bwanji kuti ufika tifankani yokuza na ma recruitment ine ndimayidziwa chifa was involved in that recruitment imaona zimene zimakhalira some people amangodusa psiu chifa choti atamaziwana ndiwa psiu munivesesa ndikufuna DPP mufufuze kuti kodi ma recruitment akafa kuti anthu amene anapangidwa recruitment anthu amene ajawo ndi amene anasankhidwa zonena kuti MCP zakhale kupitirira apolisi awanali amene aja ndifanya kana miwa mulongo mujama umbuzidwa tapya kumango yanga nayo wajesa panga kanthu because amene aja ndana ya police amene anasankha kuti nkhaza muzipanga ndini and the same police anthu amene wawa ena amene anasankhidwa na MCP wagwa chilo kwa MDF uko muwaone muno bwino ngati kuli koyenera apange na matransfer chifukwa kuti anyamata wawa ndi amene akuzapanga chotheka kuti azalande boma kusogolo kuko those crooks mukuda chima Timothy Ntambo gift trumpets they are still there
cooking something fish kumene kuja and chikabwera chimene chocho they will use these guys kuti apange support ulamuliro wanu kena kwa anthu amaja azabwera ndikumazaona kuti pa nthawi ya campaign chamuzaona kuti wa polisi akumenya munthu opanga mademo osezoona kuti munthu amene yose akugwira ntchito uyo munthu amene ndi wa MCP they are there anapanga recruit anthu aja ochuluka kuti azateteza ulamuliro ndani kodi ndife chake muwaona kuti akano kuti kupite amatenga apolisi awo kaika kumeneko MDF yawo kaika kumeneko right on mangoja namangidwa uje ku northern region those were MCP soldiers mala young pioneer imene mabwera mwanifa sasa ndiye nkhani pano ndikuza ndi pano kuti akulu kuti pipiko unikirani pamene pakuti anthu aja anasankhira wanji koma main point osaiwala mayemba pa parliament kundonena kuti vote for Samia Samia Suleiman kuti zinthu ziyende muziko muno sitikufuna munthu komaona zinthu zolakwa ku parliament zikuchitika ye kumangokhala chete ndi pamene akubagira Congress ndanazana apa kuti Chakwera is trying to rebrand himself or is trying to be a brand new. You can't be brand new when you are not brand new, you are second hand. Don't try to brand new yourself. Nobody wants you. And njomveza chisoni kuti MCP mukupaka bendosi Chakwera kuti apitirize chani, but I know your plan. Mukuona ngati kuti mala yako zamvera chisoni kapena masuka joka kapena bako mzani turuso kumapeto. There's another thing that is coming. Flag yanu jaisinthidwa muchose flag yatu jamukoza kutenga makaka anu kaya mukutenga makaka akudowa kaya mutenga makaka akuti muike pa chisali chimene chichi kaya muko koma don't use flag yatu muchose yeah ifeta topana na anthu munati topesa DPP ndikufuna muonesese kuti chimene chacha choka komanso njira yabwino kunali kungochipanga register chipanichi chingothapo basi azisegula chipani zina mwina china chake komanso ndiso chamala Congress party ndebaja wina umapeza kuti kumva zinthuzi kumazitenga ngati mopheka ndikamba mobwereza kuti 2030 ngati simsanga Samia Suleiman campaign yakuvutani kwambiri chifukwa iweyo kuti usangese kuti Samia Suleiman je aduse iwedu kuzauza mala kuti inati so MCP itu andaza kukuvotera tifa uza ulundu umboni zimene unapanga ku parliament ine so MCP chifaida mukapanga masora nditi sikuti muzadusaso ya ndiye DPP za kukhazulana ndikamba yewe wa MCP uvotere Samia Suleiman ndikamba yewe honorable kondana kumwa uvotere Samia Suleiman osati ndipikisanda Samia Suleiman hayi simunga wine yayi komanso chinthu ichi tinachitenga a DPP chinthu ichiso Samia Suleiman akuchitenga. You can try your tricks koma ndikona kuti chinthu ichi Samia Suleiman akuchitenga wasapanga mistake kumene ku parliament tikufuna parliament yokomera amalawi osati parliament yokomera Malawi Congress Party. Those people do not love people. Mona ndifanyakaza chinyengo amalola kuti zichitika speaker nyumba ya malamulo kumene kuma budget ena kumachita kubweka blogo aje naona na malo pakabweleza point iwo cha kuipanga crash motion imeja kuti imene yayi kwauza nyamata ja game test chimene chi survey kisatuluka parliament mu ngani za chimanga Samia Suleiman akalezeni sati amene kamangeni ino member of parliament akukamba zoona zake parliament akukamangidwa chifukwa chokamba chilungamo munthu uyo amayima pa chilungamo auna abo Shadrack na Malomba anamangidwa chifukwa chokuti ati akukamba chilungamo parliament. So tinayi ndula mulunja una kuti there was no freedom of speech in parliament. Pamene maufulu maujeni mapolisi amapangina parliament momomo zokuzana democracy ukakambira muziko muno mukhale ufulu mayamba kuphwanyidwa ku parliament kuja mpaka na maperekedwa amayena akakuzomba kunuma kumbukira zindo za mayananda ngwafu ndo kwayiwala a DPP anapasidwa suspend Samia Suleiman anapasidwa suspend atakubweresa ndo sokoniza parliament chifukwa chokamba chilungamo. Now you can see kuti wina wake akakhale basi azikavotera akuti akhale speaker wa nyumba ya malamulo oti samakonda Malawi. A speaker nyumba ya malamulo mufuna kuti ati aku MCP go aikidwe ngani yake azipanga zinthu za chinyengo komanso zonesa kuti mabiro ambiri parliament mujama okomera Malawi asamapange pass. Ndiye inuyo ngati maphungu tukamba papa mobwereza sitimakonda mobwereza koma tukamba mobwereza chifukwa ena ndimafuna kuti munthu abwereze kachikani kuti mumve kuti koma chinthu ichi ndi chapanga trend kwambiri. Ndikamba pano kuti ndikumemezani pano kuti muvotere honorable Samia Suleiman
ngati mukufuna kuti parliament yathu ikhale parliament yabwino situation Malawi ndapita